dagiti trabahador mo, tapno di da mauma ang makipurdiyakin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak makitsenda ita, bubong lakay. Asino te kadwam? Ni Mari Bonita. Ang mga numarabdan kayo manin, iti kumarin. Saan mat siguro lakay? Agawid ka daw sa. Wun, agawid ak adagos, apaman amalpas tilakad mi. Awan ka lagi talas 12. Na, but nga nak ka de. No kayat mo, di si kalaangan ti makitsenda. Si kalangan. Masaduta ka rumar. Itay pa adi ka matagtagar Mari Josie. Madanag anak nga rod, Mare. Traffic mo lang una yun. Ang mga numakaungot nila kay ko kanya. I-text mo Mari, ibagam ang traffic. Ay, awan load ko, Mare. Makitext ka pala ang kanyak Mari. Ibagam ang traffic tayo, tado ti turista. Un, Mare, barang maawatan na. Ay nawaw, kapilitan Mari. Awan mat ti maaramidan tayo ta traffic mat. Saan mat amabalin apataya benta tinagluganan ta. Anyak orasan. Yung awan pa'y lang dahit adyos eh. Makapagbuwisit na talaga. Nay, ay nawaw. Ay natinarabing bumabaw. Si ka magayam ti mangagaw. Apay nga ibarbarsak mulat tandag iti gamit yaw. Kasano? Awan pa'y nga agawid dahit adyos eh. No sino nga taayat ti kadwa na. Kunak man no nakitsinda dakit ni Bonita. 5 nga oras yung tinamalabas. Ng awan na pa'y lagas yung mangpay. Awan ka di titiks na king kanak kaw. Na-traffic ka no. Ngamjak mamati tatang. Ang lalaki di mo tinanak kaw. At damagam titiks na king ka. Marurudak na ron. Imbilin ko nga agawid adagos. Ngam nagtanggan ti ulo na talaga. Ay na, apo. Bubong, nukas na ka na yun. Awan lambukon. Maibos ti gamit adito balayaw. Para na traffic lang di bakit mo. Napudutin ti ulaw. Di nakman pakibiyangan tatang. Numaasar ka, ti puon ti mangga ti ipangipapasam iti ugit mo. San aday tamang perday ti gamit yo ti paglaingam. Awanin maibus ti gamit yo anak ka. Pangita ka lang, Diyos eh. Itay pang ururahin ka. Itay pa ang mabisbisinak. Ay, na yan. Anya manin tinaramid mo si kabubong. Manumanin agamit ti pinirdim. Ay, nawaw at talaga ti kastoy abyang. Sino nga mintin lang ibaking ka? Ang mabayagan ka? Nagtiksakmat ka. Di mo ka di maawatan ti kunada at traffic. Na-traffic kami kan Mari Bonita. Taado ti turista ita. Iso nga itala ang anak kaawida. Day talaan ti makagapo. Anya ti kayat mo? Patayabon me iti nagluganan me? Hoy, ma-stress ako ni iti kastang aramid mo. Nabuong manan dagiti tasa kas kadaan niya laditan. Kurang pa deta. Nairuan kan iti kasta. Tunggal na pudot ti ulom kat gamit tayo ti perjem. Makauman ti kasta. Di ka pagyaman. Tasan aturupang ti perjet. Ay nawaw. Pudno asaan nakakabkabilan. Ngam panunutan man mo ti masaysayang kwarta, kadagiti gamit tayo abas ta ibarbasak mulatan dita. Kastala akanayunan, aginggat kaano, nga agan ano sak, ha? Hay, maulawak Mildred, dandan ni ibusang magayam ti gamit dito'y balay. Kita man to'y flat screen at TV tayo, nabatak matan ti screen na. Kumatang manin Ay, no, ada ti kwartang nga igatang mo, alaman? Makipurdiya man ay. Talaga at sumakit ti ulo kan ka.
Hay, Jack, maawatan ti kas nga ugalim. Binilin ka idi. Ano mabalin kat kontrolom ti bagim. No napudot ti ulom, mapan ka iti puon ti mangga, ta uray iso ti danug-danugam. Nalpasay, nagkatunga sa asawam dita. Anyapit ti maramidam. Saan mo mabalin ama isubli ti napirden? Jack, amon at talaga. Ha? Dita ka man langan. Mapanak itayin ti kumpare. Ita, pumanaw ka na ta nakasta? Siya ti pagdalusan ka na ti binuong mo? Lumabasak, Jusay! Sa dino ti papanam na Perla. Mapan ko itulod to'y karni ti baboy, ti ayan na Paul. Anya gay dagita isaksakom. Gabi yung sama dagita. Una na, pinirdi manon ti asawa. Ay nawaw, apay ka numanan. Sa anak laang anak kaawid adagos, ta-traffic kat nga rod itay. Idi simmang petak, ay na, agkaiwaramot ng dagiti gamit dito'y balay. Tagayam, imbarsak naman agraman ti flat screen, apakibuybuyaan nyo, nana, naperden. Inulit naman ang tikas iti inaramid na iday. Di na amo ti mabagbagaan, nana. Di na pinanunot, asayang ti kwartaan na igatang kadagito'y agamit. Anya nga iti ko na ti asawa medikalman, Mare. Ay, ma-stress akon at talaga, mare. Oh, anyat na pasama kaya, Mare. Awanan, naperdi manin ti mano agamit ijay balay. No kasta, imbarsak naman ang dagiti gamit yo. Wen, mare, dagiti langan plastik agamit mi tinagbati. Awanan ti pagkapyan, awanan ti pagbuyaan. Ay, nasakit ti ulok amang pampanunot, mare. Di gumatang kayo manan iti gamit yo, Mare. Saanan, mare? Ah? Nangamong ditan. Ang mga nugumatang akat perdiyan tumanin nila kay ko. Sayang lang ti kwarta. Sa bagay, Mare. Di ka pa'y gumatgatang. Tapno maamiris na, tibindot na. Wen nga rod, mare, nairwamon iti kastang aramidan na. Tunggal ng pudot ti ulo na. Gamit me ti dadaulan na. Ha? Tamakita na itaa. Ay, anyang pelat aramidam, Jose. Apay adi ka pay lamang ipapudot iti kape. Pimudot na itaypay. Apay nga ro din ang itimplan iti kape. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo? Kalpasan abinuong mo dagiti baso dito'y balay? Kung naman lugim matang ka iti baro. Pangala ako mga iti igatang ko, kat awan mo't inyawat mo akwarta. Pagkapyam latan day tanakupit at akure. Timpla among ta sa anak ng agkape. Ay. Asino mga itimbay ng agkape iti takuri. Kaslawan ti tasamay. Talaga nga awanan ta inibus mo. Ano sam ita, ti agkape di tatakure kunak manan. May kamay, dito'y balay. Anya ti masapul mo, anak ka. Mabalin ti makikapi tatang. Ha? Ay nawaw. Awan ti kapiyaw, iji balay yaw. Adda pagkapyan na man ni bakit ko iti takuri. Ha? Kasano mo nga men, binuong mo amin abaso yaw, idi na minsan. Nakaungatak lang iti dayjeng aldaw tatang. Iti panagkunam ka din, kit na siya at tigas tangar aramidan. Bason mo't lang ni Jose Napay ngamin papudutan na ti ulok. Nagloko kan ba raw? Ipabasol mo pa iti asawam. Namin ano akas na tinaramid mo. Kasano, numauma ti asawam kaagsapol iti sa mahal na lalaki. Tay nasingsingpait ngam ti siga. Pagyamanan kid dilay ta Jose Tasan nga iso ti kabilag no kasta makaungatak tatang. Weng, ngam saan latta dagiti gamit yu ati dadailam. Malala, agkapi ka. Ngam anadamdag iti baso ka. Abang ano iraman mo kidya perjay. Awanin ti igatang kuno bilang lang baraw. Iyon mo man titibay tagbuyak bakay. Ay nawaw, manglukluko ka kade, Asidig ka mat iti TV. Anya lang mo dya pinduto. Nung masadot ka, at damot ti remote iti sangwana mo. Aday ta, ion kon. Ay, nangisit mo Awan mo ti makita bakay. Common sense mo tin Nalipatam ka di tinaramid mo. Screen lang mo tinabutak. Ay naapo, pang ngaasim man usaram ti panunot mo. Anya nabetak laang ti screen na. Siyempre, no nabetak, naperdi mo tin No anya mo timbarsak mo iti TV
Gumatang ka nga rudo ni Tibaro, bakit? Ay, saan anala ka ti gumatang manen? Nung sasao ka, kaslad din padulin mo akwarta kanya. Sapay at dati drama, abuyag ko ma. Nyamot tunan. Umayak man, Mare. Agtugaw ka, Amare Jose. Ay, agyaman ak, Mare. Umayak laang makibuyang. Ay, uwan, Amare. Iyon mo lang ang titibi. Agbuya taado ang Mare. Ay, uwan, Amare. Mabiit lang. Mangisa ang akbiit. Ang mga numakaungat nila kay kwento na agawid. Naimbag ka pa, Mare. Naka-rice cooker ka. Saan ka amarigatan nga gluto? Abay, agraman rice cooker yung pinirdi nila kay mo, Mare. Ay, Juan Mare, nabetak mo dun. Sayang day jay, kagatgatang milaang. Ay, day tatirigat ti madan iti kasta aklasin ti asawa, Mare. Ti mangperdi iti gamit ti paglaingan na. Isungarod nga awanin ti planok agumatang manen, Mare. Maanusan no anya ti adlang. Balay pa'y ka di dayto. Siga no anya ti panagkitam. Mano abulan ni nakastoy. Awan ti makita ka gamit. Di ka agreklamo di tata si kamo ilaang tinang perdi. Talagang awanan ti plano magumatang bakay. Mangted ka itigatang ko. Awan ti kwarta kita. No kas nga rod, ano sa mun ano anya ti adda. Lagi di maanusan ti kastoy. Di mun tuma ngamin ammo ti agnakam. Pinakawan ka idi, ngem inulit mo pa ilaang mat. Ita, si kamot lang ti agparikot kaawanan ti maaramat. Ala, dadaulam ket di pa'y tinagbati. Masiksikuran ako ninyo balay tatang. Anya pa'y laing nga rin aramidam ngay. Makipurdiya ka Tarugyan ba rin ti agpundar iti gamit yaw? Awanan ti bibiyang ni bakit ko tatang. Ay na, naumamit ti niya. Si kanto nga may baraw. Di ka agnakay. Agsaysayang kay ti kwarta. Amom ngayon rigrigatan yung iti gamit yaw. Napamula ang pinilday. Awanan na. May tatibidot ko tatang. May kawa, tamano abulan nga gan-ano sa. Sapay paborito niya buibuyagi ti TV. Pagyamanam lata, tasaan na ka pinanawan di bakit mo? Siguro, no sa bali lang ang babae, ay awanin na. Nabayagin ngayon sukat na ka. Kontrola mo kami na, tipagin baraw. No ammo manapulot ti ulaw. Rumwar ka dago sen. Ammo mo ti ugaling. Sika, ba't ti masalaw ko iti dalan, bubaw? Sa di daw ti papanam. Apana man makipurdiya na perla. Ijay, Di tamyaran. Nasken nga gurnungang nana. Tapno makagatang kami mutlang kini bakit ko iti gamit iti balay. sikan to mga gamin. Mahilig ka mang pirdi iti gamit no kasta na pudot ti ulawm. Ya makontrol ti bagik nga na. Nairuam kalaeng nga main. Baliwam ti kasta nga ugalim. Tapno saan asayang ti kwarta ang nagrigrigatan yaw kembaka mau. Limabas man nila kay mo dito'y balay itay, Mare. Jak amo no sa dino ti papanan na, Mare. Saan mo't nagpakada kanya? Nangag ko ti pagsarsaritaan da kanina na perla itay, Mare. No husto tinangag ko, mapan makipurdiya di tamyanan, Mare. Aya, Isumat tinangag ko, Mare. nasaya at ano na panunot na ti makipurdiya. Tapno masukatan na dagiti gamit a dinadaol na, Mare. Isupay, Mare. Manuabulan mo tan nga gananos ka. Tangdan ko iti manungal daw bakit. Anwak dayta. Igatang mo iti gamit dito balay. Umanay ayamot dayta. Inutin ta bakit. Adda man ti pakipurdiya at into no may alawas. Unang pala ang agatangan dagiti kasapulan ta. Sumarunon to ti TV kin rice cooker. Amangan mat no gumata nga, kat perjem tumalaang manan. Saanan bakit? Kasano ang makasigurado Manipo dita. Agbalbaliw akong bakit. Kasta mo laang timbagam ide. Sa baliitan bakit? Seryoso ako. Ura siya akong taggastos iti gamit dito'y balay. Tas syakbot ngagpaysuti ng datail. Okay. Inton sumaruno alawas latan, gumata nga. Nagadumat tan taginatang mo agamit yung, Mare Jose.
Tangdan ni Bobong tinaigatang, mare. Mayat nga ron ano kasta mare. Saanan ang masapol nga gananos ka. Rumbang laang amare, isuma ngamin tinang perde. Rumbang laang asukatan na. No nalaing amang perde, nalaing kumamot agumatang. Ay, husto ka mare. Barang hagnakamat na. Narigat mo ka na yun agamit latan ti papapanan ti kwartayo mare. Saan kayo ang makaurnong no kasta? Ay nawaw, hanya nga ito nakakarto na binagkat mo, Bobong, anak ko. Ay, TV samay. Un tatang, timata kiti barong. Tapno dati pagbuyaan mi kini bakit ko. Kita ang mga numapirdi manay. Saanin tatang? Aywan akong nagitigamit mi. Kasta ang aming, tapnusan asayang ti kwartayo. Nung napudot ti ulaw, saan adag iti gamit yaw, ti pangipapasam. Nagadoa kayaw iti paraangan yaw. Kastamot lang ti ko na ni bakit ko tatang. Sige tatang, agpatuloy ako. Siguradong agururay ni bakit ko di balay. Hagan-anad ka anak ko. Tibiling ko ha, di mo liplipatan. Ay, kamaudyanan na bakit. Kompleto mo't lang ti gamit iti balay. Kabarbaro manan dagita. Kita ama, ang mga nupirdyam manan. I know. Saanin bakit? Agbalbaliw ako. Promise. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan nga isupay apagsakitan ti ulok no kwa. Mala, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Agluto ak pa iti pangrabyanta. Tulungan kan bakit? Ha? Mala, sumurot ka nga rodon iti kusina. Tapno nabibiit ti trabaho. Ay, nawaw! Ikan iti importansya dagiti kagawaan. Tapno saan ang masayang ti kwartaan na igatang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sikat ti mangidulin iti kwarta. Tas sikat ti babae, sina bakit? Ay nawaw. Dahito'y laang tinabati iti sweldom, Robert. Un bakit? Binayada kong ti danong kinsilaw. Agraman lunta. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saanan ang mabawasan ti inrimit mo. Well, idulin mo ana imbag. Tapno saan ang mapukaw. Okay. Ala, agpulis ka nga rodan. Tamangida sarak matan iti kaninta. Adalabi iti mapan ko itod kininanang. Ay nawaw. Anya mananday ka. Gatas na ah. No kasta. Gimatang ka iti gatas ni nanang mo. Well, nakita ngamin ana ibusti gatas na idinamin sa napimasyara kidayanda. Anya. Umayak man si nanak ko. Agtugaw ka tatang. Anyat gagaram. Umay ko kumasaludsuday no adda ti kwartayaw. Mano ti masapul mo tatang. Sa nga ribulaeng, sukatakto no maalak ti tangdang ko. Saanan ang masapul asukatan nyo tatang. Aha. 2,000. Ay nawaw. Sa nga ribulaeng ti daw-dawate anak ko. Sobra ti 2,000. Ang mga nudyak mabayadan. Ay nawaw, saan ang masapul abayadam, tatang? Itad ko laang alibrikan ka. Naimbaglaang nga dati igatang yu kininanang iti kaninyo. Ang mga nuad dati makuna ni Robert nga asawam. Di kay madanagan. Siyak ti makaam mo nga agpalawag iti asawa. Mala, awatin yu kit din tiyaw awat ko akwarta, tatang. Agyaman aklaw na anak ko. Agpakadak mo lang, tado tinaskin nga aramidak inye balay. Dito'y kan amangal daw, tatang. Ha? Agbuya kayo pa'y iti TV. Tagumatangak iti naimas asidaan tayo.
Adda ka di pa'y tilakom akar ni ti baboy, Mari Jenny. Ay, adapay mare, mano a kilo tigatangam? Fresh mat siguro da itaan niya, Mare. Ay, no, wow. Fresh mare. Sa anak mo't nga glaklako iti istak kuno nadadaal a karne. Mangtad ka nga rod iti 2 kilo. Mabit lang tamangi kilo ak mare. Magawa am tani, anyat orasan. Sigurado ang mabisbisinan ti bisita. Ay, yaman naksina anak ko, ha? Ay, nakarama, nakamanan iti karnay. Awan anyaman na tatang. Hala, agawid ako, anak ko. Alain nyo day to'y tatang. Ay, nawaw. Anya tilinaon day ta asupot. Karanit ibaboy. Ay, nawaw. Saanin ang masapol, anak ko. Nakababaing bike. Nanganak lang arudan, dapat iyawid ko. Ay natatang, alain nyo kit din. Saan amabalin nga agawid kayo nga awan ti isang putyo ije balay. Kentap no adamot ati maramanan ni nanang. Nang tigka lang arudan iti kwarta. Awanin ti adwa sa utatang. Awatin nyo, tapno malpasan ti saritaan. Ay nawa, nagimasin tinlutom amasida, siya na bakit? Sinigang nga baboy ko naman. Nagsidaan mi kantatang day talakay. Nakasta, imay ni tatang mo ba kay? Wen, inikakmat na ang iti 2,000. Osto tapno at dati igatang takin ni nanang iti masapsapol da. Una, dakas mat nubaybay ak dagiti dadakkel ko. Amok ti sakripisyo da kanyak iti. Uwin ba kay, mawatan ka. Saan ka mo't aparita na tumulong ka dagiti dadakkel mo? Kumatang manita asukar, Jenny, ading ko. Day talang, manong. Una ding, naipusan kami nga minita asukar. Ay, wun gayam. Pimasyar ti katugangam di tabalayo idi kalman. Husto ak ka di manong Robert. Ne, kasano anam mo? Wen tayo may gimbatang ni Mari Sheena iti karni ti baboy manong. Ipasida na kano iti bisita na. Tunggal pumasyar dagiti dadakkel na naimas ti ipasangon na asida kadakwada. Iso nga amuklatan manong. Ay nawaw, daldalo samot ti bakante asiled, Robert Lakay. Dito yung agnan ni nanang iti duwang aldaw ba kay? Ay nawaw, iti anya aga po nga agnaod ni nanang mo dito'y balay. Awan ti kadwa na balay ba kay? At agamin ti seminar ni ading ko Bagyo. Talong aldaw na ijay. Saan mo mabalin ang baybay aklatan ni nanang agmaymay sa balay? Okay. Mangirwar kan ti extra nga oras. Tapno at dati usarin ni nanang, ha? At damat din nagsukatan tayo. Isupay lang ang ti ipausar mo Anya? Nalabaan mo't kit di dayjay. Di ka madanagan. Ti kagatgatang nga oras ngay. Saan pa'y amairwar ti kabarbaro nga ulos? Amangan kunak numarugitan. Sapay saan ang naus-usar dayjay. Anya? Oh, nanang. Naititi si Radyo. Agyaman aklauna ay Robert anak kaw. Awan da nyaman na nanang. Nalawa mo ti balay mi. No kahit tiyutag merinda, mapan kailangan ti kusina. Ay wen gayam. Diyak po makita ti manugang kaw. At ay ti silad mi nanang. Agbuy-buy ti drama. Naadik mo gayam ni Sheena iti drama. Kasta ter aramidan na noon ti trabaho na nanang. Part-time na laang ngamin ti inaplayan na trabaho. Gusto tapno maasikaso na kamala ang anak kaw. Kung gayam, anya ti kahit mo asidaan nanang. Noan niya ti adda dita, isulatan anak kaw. Sa anak mo't anapili no may papan iti makan. Tinapatid kanya ka addain na pawi. Anya nga ti masida, sina bakit? Uray anya ko namo ni nanang. No anya ti adday ti kusina ay kat ison alakay. Puro nateng matadda iti kusina. Ay nawaw, no anya ti adda, iso ti maanusan. Anya nga tanong gumatang tayo ti karne, wano bangus dito tersena. Tapno makaraman mo't ni nanang. Manula ang tinabati ang kwarta, Robert. Nasken nga agtipid tayo. Anya? Ay, amokon. Tapno saan apuro nateng. Adda tinapanunot ko asidaan tayo. Urayan na ka, tamapanak gumatang ijay istor ni Jenny. Lakwan nakman iti tuyo, mare.
Ay nawaw, tuyong ti ipasidam iti katugangam, mare. Oh, kasanuan na amwam nga adda ti katugangak di tabalay. Kano limabas damanong Robert ken Nana Luisa iti sangwanan ti istor ko, itay mare. Kat anya kumatibibiyang mo no tuyo ti si dami. Para manamot iti naimas ti katugangam, mare. Ay na iti kinarigat ti biyag ita, nasken nga agtipid tayo. Ala, agawaam kit di ti mangilako iti tuyo. Ado ti kamatis mi ije balay. Nalakang amin ti kamatis ita ka. Ay nawaw kamot, mare. Di kan sumanood ita. Mangilako kakit din. Ang mga no agbaliw pa iti panunot ko. Kat iti sabali nga istor ti paggatanga. Nagadun at tuyo, bakit? Abasto tayo iti mano nga aldaw lakay. Ne, apay nga kasta bakit? Adda ka di reklamom, si ka Robert. Unfair ka mo't bakit? No dagiti dadakkel mo ti umay dito'y balay, naimas ti ilutlutom amasida. Ngam no dagiti dadakkel ko, tuyulatan, kasta. Anya nga rod ti maaramida, kat awanan ti kwarta tayo. Saan kumamata kasta, bakit? At damot timpaduling ko keng ka. Adda nga agpaiso, ngam saan amabalin akong kumpurmila ditan ti pangigasgastusan tayo. Kandi ka man agreklamo akasta. Manulaang mo ti sweldom ngayaw awat mo kanya. Na, ikan nakiti ti kwarta. Tagumata nga kiti bangos. Di mo man ipilit ti kayat no? Adda nga rod ti ginatang kaon. Awanan ti ado asao. Ikan nakta siya kung timapan gumatang. At tuyan ti may 1 kilo abangos agat gatangam, manong. Ay na, agyaman na kating ko. May ba't gimatang ni manang siya na iti tuyo, itay manong. Jak man na mo iti day tang asawa. E di pa'y amadlaw ko ti kasta nga ugali na. No dagiti dadakil na to sumarong ka rin balay, naimas ti sida nga iluto na. At dapay merienda da, manong. Day tanga ron, ngam no dagiti dadakil ko, tip-tipiden naman. Saan anasaya at ti kasta nga galat ti may sa manugang, manong. No anya ti trato na kadagiti dadakkel na, iso kumamot at ti trato na kadagiti dadakkel mo. Siya nga rodon ti masyan ka dagiti dadakil ko, no kasta nga umay day balay. Kasaritam ni bakit mo, manong. Sana may parbang ti kasta nga aramiden na. Siyaksamot ti makagapaw. No apaya saan kayo nga kinkinawatan ken ni baka mau Robert anak kaw. Awan ti basol mo, nanang. Makapakonsensya anak kaw. Agawid aklaeng gano kasta. Ay, saan nanang? Urayan yung hagsubli ni ading. Awan ti mga sikaso kada kayo di balay. Amangan no maliwayan nyo man ang timangan. Kasanaw no agapa kayo iti asawam. Korektarek lang ti dakas nga aramidan ta asawak nanang. Saan kumot nga paan no awan ti makagapo? Anya? No da kayo ti umay diti balay, pag sidaan da kayo iti tuyo. Ngam no dagiti dadakkel na, apo, karni akanayon. At dapay mirindada. Saan mo mabalay na pilitan tayo ti asawam anak ko? Ririn tulakit din ako Wana, ngam kasano kayo mat adadakkel kun ngay. Siyak ti mangisang sangput iti kwarta dito'y balay. Saan anasayaat ngam imutan na kayo akasta nanang. Sa dino kano ti ayan di ading mo anak ko? Asidigan nang. Nasaya at mo kasta. Kailiw kun ti ulasken pungan ko ijabalay. Kwartayo nanang. Day, 2,000 matayaw awat mo anak ko. Awatan nyo, dapna dati igatang hiti masapsapol nyo. Nakababain sa mat anak ko. Anya ko matipagpainan nyo, kasaan mat akanayon nga addatit itid ko akwarta kada kayo. Sa maysa, siyak mat amis mo timangtad. Saan nyo mat adinawat? Ay, agyaman nga ron anak ko. Dakal atulong na itaw Awan tanyaman na, nanang. Anya day jay, Robert. Tiyan niya bakit? Ha? Ti ko nam siguro kat jak nakita ti inaramid mo. Ay nawaw, idiretsyum ata sa anak mo't amamad to. Nakita ti kwarta nga inyawat mo kananang mo. Anya, Kinisayam kit din, tinduldulin ko ang kwarta. sagpaminsan lang mo't amang tadak kadagiti tadakkel ko. Anya ti dakas ijay, Ipakadam kumamit kanya ka, sana kasta. no si katimang tid kadagiti dadakkel mo, oras saan mo nga ipakada kanya, okay lang. Awan ti mangnag mo.
Ngam no siyak ti mang ti kwarta kadagiti dadakkel ko. Kasta ti reaksyon mo. Amumat nga adayur urnungan ta. Ay, nawaw. Anyang arot ti kahit mo Imutak dagiti dadakkel ko. Pangaasim Idi pa amadlaw ko ti kasta nga ugalim. Imutam dagiti dadakkel ko akatugangam. Ay, masurunak launay iti dayta a Robert tatang. Ay nawaw, anya ti inaramid nila kay Mau, adi mo nagustuhan anak kaw. Agasem, tabasta ikan nalata dagiti dadakkel na iti kwarta. Anya, Saan na pingin pakada kanyak? panagayat na siguro mo kadagiti dadakkel na. Kaskin ka man lang, ano kasta nga, ikan na kami kininanang mo iti kwarta. Basta, marurudak launay kan kwa na. Amo manak kaw, saan ko maakasta? Di ka kadi agbalin nga imot kadagiti katugangam. Sa anak nga imot, tatang. Saan ka di ati bilain dagiti ninong kininong yo idi nagkalay sa kayo? Kat patas laeng titrato yo kadagiti dadakkel yo ken katugangan yo. Di kay agbalin nga imot. No kasano ti panangisakit ken panangrespetum kada kami kininanang mo. Kasta kumamit kadagiti katugangam anak ko. Nasiputam ka din nung nagawid day a Robert, mare. Nagawi doon, iday pa'y mare. Naggapo siguro iti ayan ni nanang na. Apay nga minakas jay ti tratong kadagiti katugangam mare. Nasaya at damat kan ka. Anya ti kayat masawan si ka Jenny. Amo mare. Maupay tirik na ti katugangam. Agraman asawam iti kastangar aramidam. Di ka agsaw akasta taawan ti ammom Jenny. Pakurektar ka kumamat mare. Di mo urayan adumteng ti aldaw a madadael ti nasayat alinangan niyo iti asawam. Gapo iti kastang aramid mo. Di mo imutan ti katugangam. Tagtrab-trabaho matpiman nila kay mo. Ne, anya ti kayat asawan day ti Robert. Nakaimpake ka man. Pumanaw ako, China. Anya, apay ngay. Yak kaya ti kasta tratom kadagiti dadakkel ko. Pagsaritaan ta na saya at lakay. Makatawan anagan ano saksina. Amom dayta. Agbalbaliw ako. Ikarit, saanin ang maulit lakay. Di ako namnamahan na mapasamak pa dayta. Nangato ti pride mo. Nalastog ka pa'y ngagsasauray basol mo. Agbalbaliw ako lakay. Pangaasim ata di nakapanawan na kasta. Makamukan ti balay. Di bale, tawan pa'y mati anak ta. Pangaasim Robert. Di mo aramidan ti kastoy kanya. Ikanak pa iti may sa agundaway lakay. Ikarik saan kun nga imutan. Kan irespetok dagiti dadakkel mo. Ay, nawaw! No kasano ti panangisakit mo kadagiti dadakkel mo, kasta kumamet kadagiti nakaikamanga. Di ka agbalin nga imot, tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, san ka kadipay amaturaw, Brenda anak kaw? San pa'y, nasken amal pastoy aramidag a report tantang. Kitnurabing. Gagangay na Kasta talaga. Amuyo mata maestra to'y anak yo. Anya apay nga rin nga la, umuna nga rin din amaturaw. Tay tulod ko tibado ni nanang Mountain bigat. At kanupay iti ospital ni Lulong Mau. Okay, tatang. Good night. Kita di mo unay tagpuyat. Wen ka di, tatang. Di kay madanagan kanyak. Kasangay ni Lola into no may abulan. Saan ka di, tatang? Wayne, Brenda anak ko. Anya ngay ti plano nyo, tatang.
Pagguguduan tayo kaditi gastos? San mi pa yan na pagsasaritaan ti may papaniti day tabanak. Busy nga may dangkel mo. Siya kung ti makaamo iti cake ni Lola, tatang. Sigurado ka kaday. Ay no, ibagak ayan no sa anak ka sigurado, tatang. Amo yung amay sak, ama estra dito'y lugar tayo. Natalgad di trabaho, is akabailak ti gumatang iti cake. O sige, ibagak to kinilulam numapanak itayanda. Sigurado nga umapal man hindi ka sinsin-sindi akaribal ko iti atensyon ni Lola. Ngamin, kada kami adwa, siya ti the best nga apo ni Lola. Hello, Lola. Sika ka di dayta, sindi apo. Siyak day to'y, Lola. Kumusta kayon? Nasaya at latamat apo. Da kayo nga ikan Rico. Kumusta kayo mutan di ta abroad? Inal daw ama bannog, Lola, nga maanusan. Tinapatag kat dakal ti susweldon mi ditoy. Uray babaunan kami laang. Nasaya at nukasta. Tapno makaurnong kayo adagos. Iti pagpatakdaryo iti balayaw. Basit laangan, Lola. Maipatakder mi matan ti balay nga arapaapon mi iti asawa. Aywan gayam, agawid kami inton kasangayo, Lola. Siyak ti makaamo iti cake kan pansit. Ni kasinsin mo a Brenda ka na ti gumatang iti cake. Tas tagayam. Mala, lechon baboy kan pansit latan ti bagik, Lola. Kunak man, no saan pa'y analpas ti kontrata yaw. Saan pa'y, Lola? Agbakasyon kami lang. O ala, Lola, agpakada akon. Tani, sumunga din ti boss mi. Sigurado nga addamanan ti ipaaramid na. Cindy, anyo dyan ang gag ko? Si katag gastos, pare tilitsyon baboy kan pansit intong kasangay ni Lola? Wan, Rico lakay. Jak ipalubos ang maartapan nakday jay a Brenda. Ang mga no panunutan ni Lola, akada kami adwa, kat iso ti the best nga apo. Naging kakadi ita, kat saan kayo nga okay, iti kasinsin mo? Ay nawaw, Rico. Madlaw lang arudan, agsaludsod ka pa'y laang. Naibagakmat kan ka idi, akaribal ko day di akasinsin, Brenda. Karibal ko iti atensyon ni Lola. Awan mo't siguro ti paborito ni Lola yung kada kayong agkasinsin. Kas makita, patas ba't ni Lola? Uray no ipanaknak ko iti day di a Brenda, dakdakkel ti sweldo kas OFW, ngam iti sweldo na kas maestra iti lugar mi. Ne, saan kumamot ang kastasin day? No saan ko nga aramidan ti kastoy? Awan bida-bida manan day di akasinsin ko no agawid na. Ti kayat na, kat isulaang tiyan ti atensyon ni Lola. Oh, kumusta kayon, Lola? Nasaya at mat, Brenda apo. Pasensya kayon italang ang makapasyarak, uray asidaglang matibalayo. Amo yung mat, Lola, may sama istra to'y apo ko yo. Maawatak mat kitday apo. Aywan gayam, Lola. Naibaga ka din ni tatang kada kayo, asya kung ti makaammo iti cake yo, inton kasangay yo. Wan, iso tinagsaritaan mo idi may dito'y balay. Nimot kasinsin mo asinday. Iso mo tiyag gastos para itilitsyon baboy kan pansit. Ay nawaw, ada ka di kwarta day dya asindi, Lola. Ada OFW ti kasinsin mo apaw. Dakal ka no ti sweldo dakan lakay na ijay abroad. Talaga saan nga paabak day dya asindi Anyati ko na apaw. Ay, kwa Lola, awan ti kayat ko asawan. Mayat gastos mat ni Cindy, tapno masubalitan na dagiti sakripisyo yo para kun kwa na idi ubing pay, Lola.